Halo guys, selamat datang di Nier 11 dan seperti biasa gue bakal meng-cover gitar tutorial lagu-lagu yang lagi hit saat ini dan terbaru. Dan video kali ini gue bakal meng-cover lagu yang sangat legendaris banget. Kalian pasti tahu lagunya apa, yaitu lagu Diary Depresiku dari Last Child. Dan sudah setting dan kunci yang semudah simpul pelajari buat para pemula maupun yang baru belajar gitar. Dan jangan lupa buat like and subscribe video ini. Oke guys, kita langsung aja ke cara strummingnya atau cara genjrengannya. Jadi sangat gampang sekali ya, kita buat sesepuh mungkin. Jadi seperti ini. Nah jadi seperti itu. Down, down, up, down, up, down, down. Lalu diulang-ulang. Down, down, up, down, up, down, down. Down, down, up, down, up, down, down. Oke bisa ya, kita coba aja langsung menggunakan liriknya. Malam ini hujan turun lagi bersama kenangan yang mungkin luka di hati. Oke guys, kita langsung aja ke pembahasan kuncinya. Jadi di sini kuncinya sangat gampang-gampang sekali ya. Kita buat sesuatu mungkin. Langsung aja mulai di intronya ya. Kuncinya yaitu C, lalu G, A minor, dan F. Di sini dua kali balikan, kita coba aja langsung. Dan selanjutnya kita langsung masuk ke verse yang pertamanya. Kuncinya yaitu C, G, A minor, G, lalu F, E minor, D minor, dan G. Oke, kita coba aja langsung. Malam ini hujan bersama kenangan yang mungkin luka di hati. Nah selanjutnya masuk ke verse yang keduanya. Kuncinya hampir mirip, tapi pas terakhirnya sesudah kunci F diganti menggunakan kunci G dan C ya. Jadi cuman itu doang, cuman dua gantinya pas terakhirnya. Kita coba aja langsung. Luka yang harusnya dapat terobati, dan ku harap tiada pernah terjadi. Nah selanjutnya kita langsung masuk ke pre-chorusnya. Kuncinya yaitu F, G, C, A minor, F agak panjang, lalu ke G. Di sini dua kali balikan ya, kita coba aja langsung. Ku ingat saat ayah pergi dan kami mulai kelaparan. Hal yang biasa buat aku hidup di jalanan. Di saat ku belum mengerti arti sebuah perceraian yang hancurkan semua hal indah pernah aku miliki. Dan terakhirnya ditambah kunci C dan lalu ke kunci G. Oke bisa ya. Selanjutnya kita langsung masuk ke chorusnya. Kuncinya yaitu C, lalu A minor, lalu F, dan G. Di sini dua kali balikan, kita coba aja langsung. Wajar bila saat ini ku iri pada kalian yang hidup bahagia berkat suasana indah dalam rumah. Apa yang selalu aku bandingkan dengan hidupku yang kalah. Tiada harga diri agar hidupku
terus bertahan. Nah di sini langsung disambung ke intronya ya. Kuncinya sama seperti di intro sebelumnya. Bertahan. Lalu kita langsung masuk ke verse yang ketiganya. Kuncinya masih sama seperti di verse yang satu dan kedua ya. Kita coba aja langsung. Mungkin sejenak dapat aku lupakan dengan minuman keras yang saat ini ku genggam. Di sini dua kali balikan ya. Kuncinya masih sama. Atau menggoreskan kaca di layanku, apapun kan ku lakukan, ku ingin lupakan. Lalu selanjutnya ke pre-chorusnya lagi. Kuncinya masih sama seperti di pre-chorus sebelumnya. Kita coba aja langsung. Namun bila ku mulai sadar dari sisa mabuk selawat, pernyataan ini semakin dalam ku rasakan. Di saat ku telah mengerti betapa indah dicintai, yang tak pernah ku dapatkan sejak aku hidup di jalanan. Lalu masuk lagi ke chorusnya ya, kuncinya masih sama seperti di chorus sebelumnya. Kita coba aja langsung. Wajar bila saat ini ku iri pada kalian yang hidup bahagia berkat suasana indah dalam rumah. Akan selalu aku bandingkan dengan hidupku yang kelam. Tiada harga diri terus bertahan. Nah di sini langsung masuk ke interlude-nya ya, atau ke melodinya. Kuncinya yaitu F, E minor, D minor, lalu terakhirnya ke G. Oke, bisa ya, kita coba aja langsung. G. Lalu kembali lagi ke chorusnya ya, kuncinya sama. Wajar bila saat ini ku ingin pada kalian yang hidup bahagia berkat suasana indah dalam rumah. Lalu aku bandingkan dengan hidupku yang kalah. Tiada harga diri yang hidupku terus bertahan. Nah di sini diulang lagi dari kunci F ya. Kita coba aja langsung. Tiada harga diri agar hidupku terus bertahan. Tiada harga diri agar hidupku terus bertahan. Nah itu dia guys, Deptara Gitar lagunya Last Chance yang judulnya Diary Depresiku, dan sudah setting dengan kunci ucapan semudah sih buat pelajari, buat para pemula maupun yang baru belajar gitar. Dan jangan lupa buat like and subscribe video ini. Terima kasih.